Damas y caballeros, estamos listos para ir a acampar. Y miren quién va con nosotros. Taquito está allá, Henry está aquí y la Angie está allí. Y Kevin está ahí. Yo estoy aquí. ¿Ok? Hoy, Día de las Madres, 10 de mayo del 2024. Vamos a acampar en este día tan lluvioso. Se nos ocurrió ir a acampar. Así que, damas y caballeros, aquí tenemos una bullista. A ver, Kimi. Y atrás están, damas y caballeros. Los dormilones. ¿Dónde están? No los miro. Unas palabras para este público. Tengo sueño. Tengo sueño. Mensaje, me ayuda, papá. Taco. Ahí está. Taco, saca. Una tarde lluviosa, bonita, con una comida calidad que se llama, no se dice porque es una sorpresa, tú lo vas a ver. Ok, vamos llegando acá al campamento. Oh, nice. De vejita, ahí está saliendo. Y ya te grabaste tú. No, No con ese lado. Ay, no con este. mira. Ok. Damas y caballeros, estamos campando. Claro que sí, estoy con mi hija. Hola, mija. Y estoy con la otra mija, mira. Hola. Oh, y estoy con estos muchachos. Tenemos el juego, tenemos el tent, tenemos el carro y me tienes a mí. Vamos a estar aquí por 2 noches y 1 día y medio, 2 días. Entonces vamos a tratar de disfrutar lo más que podamos, porque de eso se trata, disfrutar. Si ven, nuestro campamento está allá. A ver, focus over there. Aquí está la mamalona, la Suburban, bien, excelente. Entonces de aquí se mira así. Les muestro. Chulada. ¿Quiénes son estos? Autor Beca. Beca Familia. Ok, aquí están las amigas y amigos. Amigas y amigos. Allá están también. Ellos están ahí. Son unas personas de allá. Y Kevin y Mami están aquí. Aquí afuera podía hacerse eso, Mami. Ya lo estamos haciendo. ¿Cuál es el problema? Guatemala. ¿Qué quieres? Quiero que me ayudes. ¿A dónde? Ahí. Oh, sí. Ok. ¿Quién me vení con los guineas? ¿Qué están haciendo? Ay, mi saso. Ay, papá. A ver, enséñame a Henry. Este es Henry. Chipi, chipi, chapa, chapa, tupi, tupi, chapa, dama, chipi, tupi. Chipi, chipi, chapa, chapa, tupi, tupi, chapa, dama, chipi, tupi. A ver si lo ponen en el piso. Chica, esto es lo mejor que puedes hacer. Oh, men, estar contra el juego y toda la gente trabajando allá. Yo aquí sentado disfrutando. No, yo estoy disfrutando aquí hablando con mi gente. Ah. Sí. Aquí estamos, Autor Beca, Simón, con unos hindúes por allá. Otros hindúes. Pero acá estamos haciéndonos amigos. Amigos de verdad. Los guinea pigs son bonitos, pero cuando hacen sus necesidades parecen chequenes. Vamos a tener que mover esta cuestión de acá porque si no, no vamos a tener juego con esta pequeña lluvia. Aquí traemos la leña como parece taltuzas debajo de los asientos. Oh my God, esto está quedando listo para hacer ya la
a cocinar aquí sobre este fuego al puro original. Entra la noche, entonces lo que vamos a hacer es prender una lámpara bien fuertemente, podamos ver nuestra comida. Lo que voy a hacer por este lado es voy a mover el fuego de allá hacia aquí adentro. No utilizamos esta hornilla, sino que usamos la de nosotros. Damas y caballeros, en este momento van a salir los guineas. Oh my god. Chiquitos. Miren, los guineas están camping con la Angie. y la Kimi. y el mero tipo. Machín. Aquí la cena va queriendo. ¿Qué estamos cocinando? Espárragos, cebollita. Y vamos a ver la niña de mis ojos que está haciendo aquí. Hecho de las manos de la... Show. ¿Qué sucede, cariño? Nada. Oh, nada. Ah. Ok. Yep. Ya están. Platillo del momento. Pero esto tiene que abrirse, ¿no? Men, yo quiero comer. Yo también. Camaroncitos. Ah, qué corto es. Esta comida sí es comida de varones, güey. O sea, de varones de verdad. Mira, vas a mirar esto. Yo creo que te va a dar hambre. No te va a dar hambre de varones, varones. I go for. A ver. ¿Qué cosa chiquita? Sí, es muy chiquito. Pero en un plato, porque está Nosotros, ¿qué estamos haciendo? comiendo. ¿Comiendo qué? Macaroni. Esta es la A. Dilo. Este es para el Día de las Madres. Lo siento por los que no van a comer. Necesitamos una luz. Amigos y amigas. Oh my Jesus. ¿Dónde puedo poner esto? ¿Cogiera? Ese es la... Mira, todavía tengo más. ¿Quieres la otra mitad qué? Nada, me parece puro gordo, hombre. Está fea. Oh my God. Yum, yum, yum. Welcome to the show. Guinea pig show. Sha, ayu, tapu, Espérate. sha, Commercial break. chu. Uy, estoy flying. Pachu, pachu, pacha, hachu, pacha, hachu, pacha, hachu, pacha, hachu, pacha, hachu. Simba. Simba. Samba, samba. He's La cara otra vez una vez. Poo. Ya, Angie, déjalo. ¿Cómo tiene el bote? Esto se come solo en campamento. ¿Campamento? Bueno, se come cuando lo compras, ¿no? Cuando invitas. No, no cuando invitas. ¿Por qué lo estás sopapeando?
Su booty. ¡Pau, pau! ¿Qué es este? ¿Puedes poner ese ya? Ready? A ver, sopla. La Angie, porque tú eres Mayo. Es como Mayo. Bueno, ahorita ya son las 8 de la noche, más o menos. ¿Cómo era? ¡Mi bebé! ¡Ay! ¡Mi bebé! ¿Sí? ¡Ay! ¡Mi bebé! ¡Ay! Mi bebé ya salió. Ya son las 9 de la noche y parece que yo quiero algo de tomar. Y a mí me suena que ese algo de tomar será algo negro, pero que sepa bien rico, que lo único que te rodea son los árboles y el fuego y la familia que no se desprende de uno. Y la mujer va que a huevo y anda pegada como garrapata. Pero ahí está, ¿verdad? Y acá a lo lejos hay unos niños gritones, chillones. Ya, no más niños. Mi no more niños. Mi muy grande. Uno viene aquí a relajarse. Los niños también me imagino que vienen a relajarse. Por eso están gritando. De eso se trata. Mira qué silencio. Solo aquellos hindúes ahí abajo. Despiertos porque solo una noche vienen a hacer. Y qué culpa tengo yo para pagar el pato aquí que una noche vengan a hacer. Y alrededor, silencio. Échale un vistazo. Silencio. Solamente está mi esposa que está ahí a hacer bulla. Esta cebulla, esa de allá de día y de noche, no para. Good morning, buenos días a mí. Ahora es el otro día, un buen día. Está soleado, miren, hoy sí está soleado, maravilloso. Oh my goodness. ¿Cómo amaneció la señora? Cocinando. Niñas y niños, buenos días. Buenos días. ¿Cómo estás? ¿Tiene hambre? ¿Y tú cómo estás? Bien. Esto vamos a desayunar. Los bikinis están aquí. No, no están aquí. ¿Y aquí? Oh my gosh. Y vamos a estar aquí, vamos a buscar leña y nos vamos a quedar como haciendo nada. Vamos a quedar relajándonos, descansando. Este es el mejor desayuno. Bueno, no hay más. Miren, damas y caballeros, qué frío está Henry. Miren qué va a hacer. ¡Ah! Do that smile. I can't smile. You guys can't. Why? Why can't we smile? Green. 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 ¿Qué color? Yellow. Dang it. I'll be there fine. Mira cuánta leña, oh my Jesus. Son las 12 de la mañana del sábado, 11 de mayo, y mañana el Día de las Madres en Norteamérica, digo sí, Norteamérica, Estados Unidos. Bueno, ahí llevamos el agua. ¿Aquí llevamos el agua o aquí llevamos el hombre con el agua? Mira, damas y caballeros, vamos a hacer una sopa. Dice que hay que mancharle de lodo alrededor. I have no idea what is that for. Do you know what is that for? No, you, me, no, tú. Y ahí está la polla. No, ella no. Ella. ¿La carne? Oh. ¿Quién es ese? Hensi. ¿Hensi? Ajá, tenemos dos. No vi cuando puso la gallina, ahora la vamos a mirar. ¿Quién no conoce gallina? Qué bestia, man. Oh, mira qué gallina. En otro campamento vamos a tener que llevar 2 botellas de esto. ¡Uf! Oh, yeah.
Cara de mondongo. ¿Ya está? Ok. Ok, ya. Consomé de pollito. Chile para el sabor. Está licuado. No, dos. O sea que le- Me voy a peinar mi pelito, mira. Este es cuando yo tenía unos 2 meses antes de mis 40. Mira, ya cuando llegas a los 40 los pelos se te paran, ¿eh? Ya los cachetes se hinchan, la panza también se hincha. Mira la pata de Elvis, la patilla de Elvis. Este es mi espejo. ¿Qué estás mirando tú ahí? Esto va a ser un atol de arroz con leche. Pero yo licué el arroz, lo quería de este estilo. Ya está hirviendo el agua. El arroz con leche. Atol de elote, mueves el atol de elote. Esta onda es very nice. Claro que sí tiene calceta. Te los manchaste 2 días. Creo que ya pasó. Recién pasó, ¿no? Tú tienes que pasar varias veces. Chamacos con los guinea pigs. Oh no. Como ya alumbró un poquito el sol, ahora lo sacaron. Todavía no, mami. ¿Quién es mami? ¿Quién es mami, dile? ¿Eh? ¿Quién es mami? ¿Eh? Yo no tengo mami. Hey guys, let me tell you something straight to you right now, man. You know what I'm saying? Cuando los niños están chiquitos, quieren hacer de todo. Pero cuando están grandes, no quieren hacer nada. Miren, esta niña quiere hacer de todo. Yo te ayudo, mami. Es como slime. Este es el boy de la casa. Vamos, hace. Mami, nene, mi titito nene. Mira el nene ahora. Dale, nene, dale, que tú puedes. Dale. No te vas a cortar el pie, nene. El grandote está ya bien dormido. Son las 3 de la tarde y está dormido en camping. ¿Qué ha hecho la Angie? Está cocinando. Hizo el arrocito. Y esta. Ok, vamos a mover esta olla del pollo para cocinar la cena, porque esto va a ser el desayuno de mañana. ¡Ay! Parrilla. Vamos a utilizar esta cosa, poner aquí arriba. Allá. Déjalo ahí, todavía no está. Porque ella dice país, porque la tiene que no está muy... Todavía no está. Oh my god, esto está quedando. Ah. Tenías tanta. Sí, este cuchillo es duro, que vivir.
también lo van a hacer. Por fin se fueron todos al trono de David. Trono es el baño. La familia hemos acostumbrado de en vez de decir baño, decimos trono. Porque cuando está alguien comiendo y quiere decirle voy a ir al baño, es un poquito irrespetuoso, ¿no? Le decimos voy a ir al trono. Y donde quiera que estemos, sea el lugar que estemos, se dice voy a ir al trono. Entonces ahorita fueron al trono. Me quedé calmado por un momento, sin bulla, mira. Vinieron 5 muchachos acá al lado. Tendremos de vecinos por esta noche a 5 muchachos. Teenagers, pero casi como en medio de teenagers y como de 21, 22 años. Algo. Pero anyways, la comida estuvo deliciosa. Ahora tenemos ya total, el día completo que estuvimos. Ya son las 5 de la tarde. Ahora vamos a jugar un poquito. Vamos a seguir disfrutar esta noche al máximo porque mañana nos vamos. A la 1 de la tarde tenemos que ya estar fuera de aquí, si no nos vienen a sacar con una druga. Si ves el fuego como está ahora, después de todo este relajo de la comida. Todo eso hacemos, ¿verdad? Nosotros los seres humanos hacemos un relajo cuando vamos a comer. Ya cuando estamos llenos, estamos tirados como cerdos viejos. Chicken. No me... ¿Y tú? ¿Ya te vas a terminar eso? Con casaca. Vas a comer dulce, ¿verdad? Desmesurado. Ya perdí, pues. Desmesurado, amor. Ay. ¿Me das? Dime, mira. ¡Oh, shit! Dime. Dámela. Ya estoy dormido, gente. ¿Y este caso no se quiere dormir? Or now that he knows smoke because they are dead. You did the fire. Vamos a ver a Henry, porque él no ha dormido bien. Taco no lo ha dejado. Abre más. Enséñame a Taquito. Eso está ahí. Espérate. Oh, allá está Taco. Ahí está, mira. Dale un poquito más. Subámoslo. Porque no se... Ahí, damas y caballeros, amigos y amigas, Beca del futuro. Vamos a comer unos bananos asados. Tuve que ir a traerlo a la tienda porque no teníamos. Entonces ahora, bananos asados. Dale a Kevin. Se fue. Ya van a ser las 11 de la noche del día sábado. Ya para el domingo, obviamente, ese sábado, pues vendrá el domingo. Estamos echando la última fogata aquí y el último tecito, ¿verdad? Morning. Morning. Morning, guys. Morning. Ya amaneció otro día. Ay. Anoche estuvo lloviendo recio. Bueno, no grabé porque tenía mucho sueño. Estuvo lloviendo recio. Y los muchachos de allá, se imagino que se dieron una mojada solo para ellos. En cambio nosotros tenemos protection. ¡Ay! Aquí está la prueba del agua. Vamos a botarlo. ¡Ay! Un día después, ¿se acuerdan de la sopa? ¿Te acuerdas de la sopa? A mí qué me importa. Pues la sopa que cocinamos ayer, digo que el juego cocinó ayer. Ahora me la voy a comer. El plato lo ponemos aquí. Goodness. Oh my goodness. Con este frío. Es solo. ¿De qué?
Mi traste. Bueno, la familia Beca se despide, pues se va a la pura mientras que otros vienen a acampar, uno se va. Así es la vida, quisieras quedarte, quisieras ir, pero no se puede. Pero fue un placer, espero que te haya gustado este video. Beca del futuro. Ya tiramos todo, le echamos agua, así que cuando tú vayas a acampar, échale agua a tu fogata también, no seas así. De acá estuvimos. Y acá estamos ahora y allá está que jalando cajas y oh my goodness. Y ahora vamos a lavar el carro porque gracias a la lluvia me lo dejó bien sucio. Cara de sandía. A ver dónde nos quedamos. Come on! Yay! Mira, mira, Hensi. Mira, Hensi. Wow. It's been yellow. Wow. Con Hensi también. ¿Qué estamos haciendo? In a car wash. Mira. Ahí viene atrás. It's so both of us. Yay, so.